E' tu chi va a vincere? Eeeh auguri! Grazie! Auguri! C'hai il bicchiere? Perché quello che so... Chi ha preso il caffè? Chi ha preso il caffè? Io, io C'è il nostro caffè Tu l'hai preso il caffè? Sì, sì, l'ho preso Poco a poco Mario Basta, basta Non ho preso il caffè E' un problema E' un problema Non lo facciamo A fare il caffè S'andiamo e saliamo Il caffè E noi ti andiamo a fare un rosè Ma tu sei di Siete di Carpino Eeeh Eeeh Non è così Quante volte E' tardi doveva spoccare Ma voi tenete il caffè Porti giù qua la goccia Arrivo Allora, questo si deve finire pure eh Aspetta Stai nervoso Ma Ho un caffè Eeeh Ormai Qual è il caffè Ma No Gli ho detto di non aprire E' stato un figlio E' stato un figlio Vieni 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 Auguri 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 Mario Viva Re Papa che sono andati sulla luna Uuuuuh Vieni Pietro A me piace il dolce Azzuata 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 Mi piace il dolce Mi piace il dolce Un dolce Soprits Fortuna Grazie a tutti